Anak gadih kini ko nak pandai capek saketek alah, rasa kalu lamo tau nak make up se ro. Di kamar mandi tak apo nyo kisah, tak amuak manunggu inyo. Tunggu mama, sebentar lagi aku selesai. Eh, kantang-kantang daher dek kau. Tu mangko kau lamo dapek laki. Nak pandai pacapek se alah mah, capek setek. Anak bujang kini ko malakik dapek cewek tu babayo gombal umbuak-umbuak ari tu mah. Baru rayu taruih, amuah lah malatih Gunuang Marapi deh, bagombalan taruih. Abang sayang dek ah. Nak tahan lagi ro dek ah. Ayolah dek ah. Eh, cirik kambiang dang. Bukanlah bosan urang tingganyo lah, ado akang se alah mah, kama pai utang ko ah. Nak gadih kini ko matre bapiliah-piliah lo cari cowok tu. Indak lo nio cowok pakai Honda ro. Nyo ni pakai oto lah dek nyo. Aku nggak mau pakai motor, nanti panas. Eh, talua ibal eh kau, mati karancak se kamar, osok-osok ka aspal ko. Banyak gaya nak kau makan. Anak bujang kini ko nak ado utak saketek alah, urang gaek payah karajo dari pagi sampai sanjo nyo mati karancak se tu. Sibuak ko beko main HP, pacaran, malala. Eh, kuro-kuro urang dongkak ko nak ado gunuang di gadang urang keladi. Ndak anak gadih se nan ingak kini ko, anak bujang kini ko banyak lah nan pakak nyo tingga dari cewek, manangih lo maluluang dalam kamar kaitu mah. Adek, kembali sama abang. Eh, taraso dek ang pakai salorok tu dek ang lai, kama pai jantan ang ko manangih lo, kama bano ah dek laki ko. Anak gadih kini ko sok-sok jua maha lo tek caliak gai. Mamiliah-miliah lo gai laki-laki nan suko. Tak apo lo ko lah alasannyo. Nanti dulu bang, kupikirkan. Jangan buru-buru. Eh, kuciang aia kau, kau marado tagang se kau salamo e ko. Anak gadih kini ko makan di kafe, sok-sok manjago imej lo gai, bagagak lo kulek gai, ndaknyo makan, sadang mangamek-ngamek lo makan gitu. Kenyang bang, makanlah dek. Maleh mah. Eh, cimporong dek kau di rumah, kau sungkahan makanan sadolah ne mah. Etek maso mudo tu dulu parak siang tu lah jago mah, kok manyamba gai, kok masak aia gai, anak kini mah ado bantuak itu, jago lalok pacik HP, SMS sana, BBM sini, mingkaruang. Itu kagiloan tiok ari, baa lo ka balaki bantuak itu, tak? Anak gadih kini ko mati karancak se nampak dek etek, sibuk jo HP tiok ari, nak mau baranja HP di tangan, disuruah batanak, ado alasan. Beko lah, bebeb nelpon, kapunduang. Itu kagiloan tiok ari, den cakiak batang ilia ko leko. Anak gadih kini ko sabana bano, ingak etek caliak dirayu dek laki-laki seteknyo lah, model ulek lado tu mah matiang latiang. Ayolah abang, ke sinilah abang, cintai aku. Eh, ulah kawek dek kau, lah bosan nyo beko nyo tingga dek kau tu mah. Iyo, sabana maloyo etek mancaliak parangai anak gadih kini ko, ha, kalau ndak diingek laki-laki makan, tak lo namuahnyo makan, antah baa lo ko lah. Adek udah makan apa belum? Makan ge ya, nanti atit. Eh, mancik dek kau, kalau lapa tu porek makan se lah setan. Iyo, sabana maraman etek mancaliak parangai anak gadih kini ko, sok-sok mancari paratian laki-laki lo gai. Iko ditagah, itu disuruah. Ah, jangan merokok abang, nanti atit, tidur cepat ya. Eh, garundang dek kau, kalau ngantuak mato beko nyo lalok se tu nyo. Anak gadih kini ko sabana jongkek nampak dek etek, panganai ka nan laki-laki se, tiok ari manggaya ka manggaya, indak tahu diuntuang dah. Rambuik pirang, pakai kotek, babehel. Eh, cimporong dek kau, mati se lah kau lai. Anak gadih kini ko antah kama panganai etek caliaknyo, ndak jaleh arah iduik lah. Lai basobok jo urang curhat mah, tak apo nyo curhatannyo. Ah, aku galau ni, aku sedih, bantuin aku. Eh, karanggo dek kau, mintak se lah suruah anyuik lai. Anak gadih kini ko sabana tea, mudah bana dikicuah dek nan laki-lakinyo, digombalan setek lah, model ayam kanai dabiah tu mah. Aku tak bisa hidup tanpamu, Dek. Sampai kapan pun aku padamu. Eh, antu suluah dah kau, baa kau ingak nak kau jadi urang. Teh nyo paturuik, nak urang gaek tolong di rumah tu. Nak tantu ari nak sanjo ari nyo ro. Bukunyo pai malala, katanya curhat. Eh, katukui maram ni, kau pulang lah kau lai-lai garun. Gadih kini ko sok-sok manjo jo di muko cowok gitu, balama-lama badan, bakirek-kirek rambuik. Ah, tu lah mati karancak tu mah, batelo muncuang. Abang, ayo ah, atit. Eh, kapunduang kau, dah lemek-lemek cari jauah ka muncuang tu ko, maraman mancari kau, kau mah sadar lah kau leko. Gadih kini ko ndak pandai nyo bahemat saketek alah ro pitih kalua tu. Panganai balanjo, pai shopping, bali tas, bali sapatu, bali pembalut. Abang, adek boring, temani aku. Eh, cingkariak dek kau, nde siram minyak angek ka muko buruak kau tu, kau ndak mau sadar baa lah kau, kau garun. Anak gadih kini ko sabana jongkek, rambuik luruih bakaritiangan, rambuik karitiang baluruihan. Bantuak-bantuak itu nanti mati karancak sato pai ka salon, manggaya, rebonding. Eh, jilatang dek kau dirondok kapalo kau tu, buliah habih rambuik kau tu, gata kau jadi urang mah. Gadih kini ko sabana pakak, namo mandanga kecek urang tuo lah. Ditagah pacar-pacaran tu, nyo pai pacaran tu, malam lah, maluluang tingga laki-laki. Abang, aku tak bisa. Apo nan tak bisa dek kau, mati lah kau lah, den bayang karabang talua kapalo kau tu, pakak. Nak bujang kini ko disuruah pamaleh tu, mancapak disuruah. Disuruah tu banyak alasan, nak pandai lah, nan pandai nyo sungkah, nyo urang pandai karajo tiok ari, makan, lalok, tacirik, den impor tu puso kapalo kau, rancak den anyuik dulu kok tahu gadang mereko ko garundang. Anak gadih kini ko makan ka makan se pangana tu carito, di ma makan lamak kini. Ko bali bakso lah, ko bali sate lah, bali pangsit lah. Aku takut gendut. Eh, kabau dek kau den sinso kapalo kau tu, ko makan-makan, karajo tu sakadang kabau badan kau nye. Gadih kini ko payah bana mandapek jodohnyo, di jodohnyo ndak lo namuah tu, ndak nio ro. Inyo miliah surang, dapek-dapek indak sampai kini inyo ro. Aku tak mau dijodohkan. Eh, rimau buluah dek kau, carilah dek kau surang, ko dapek dek kau, barado tagang jo kau sampai kini nyo mah. Garundang. Gadih kini ko sabana pakak, mudahnyo atur dek cowok, jadi cowok lah maota. Kalau lah mangecek cowok tu lah, apak ngalapak, udah ayam kanai dabiah tu mah. Abang, aku padamu. Eh, rimau jadi-jadian dek kau, den paimpuk-impuk, sadolah kau, kau tabik setan dek kau ko mah. Anak gadih kini ko arok bana nyo baa cowok tu ka manembak inyo, mangaranyam badan dek nyo, dah lamo bana manunggu. Saba se lah, tunggu se lah, ko indak. Abang, tembak adek sekarang juga. Eh, cirik kuciang kau dah lemek-lemek, cirik kuciang ka mungko ko, tunggu se lah. Anak gadih kini ko ndak lo levelnyo makanan kampuang doh, ndak cocok lidah doh, ajonyo. Ah, model bakwan, tauise, kerupuk kuah, nyo ndak nio doh. Aku takut makanan kampuang nggak steril. Eh, cirik iduang dek kau, cirik iduang tu steril, sama cucuki kunyah-kunyah dek kau. Mati karancak se kau ko mah. Anak zaman kini ko banyak lo pantangnyo, dek kacang ndak lo nio doh. Beko takuik, beko jerawatan mukonyo. Aku takut muka Barbie nanti jerawatan. Eh, karo dek kau, karo makan kacang ndak ado bajerawek doh. Makanlah rumpuik dek kau, kabau. Anak zaman kini ko malunjak-lunjak parangai nampak, tiok malam bagadang se karajo tu. Siang nyo be lalok ado utak satiok alah, malam karajo internetan, nongkrong, manelepon. Eh, musang dek ang, musang lah model itu tu, nyo leleh dah. Anak bujang kini ko banyak lo gaya. Bawa Honda ndak lo namuah pakai helm doh, beko takuik kusuik rambuik tu. Aku barusan udah pakai pomade, udah keren, udah ganteng. Eh, gunjo dah lah, tantu bulu gunjo dah, model itu rambuik ang tu bah. Bacamin lah angko baru.